Wano ntubakudhira kiona kanya kange kuatanira na watu warobweru wa inende kindeto chaweru dhe dhatu inde mbire tuambire chano inde bedirengia kumenya dhaki ya ndeto ila chikuidhara chitu kinyela kaitende kani ati mbunge wagisi bunge kia Kasipul Nwe Charles Ongondo were narikiti ototo urobobu karigete nyuma yake kuidhira kirata yoro mchini mnene yu Nairobi roundabout ya City Mochari warobweru wa ine antawaraba kuireka na bau karibi kibiki nene mbunge wagisi bunge kia Kasipul Nwe Charles Ongondo were urarikite nindi utautoro nyuma yake kuradwa ni antawakureka na bau karibi bikibiki nentere chia Nairobi kero roundabout ya City Mochari ninda tuirai kwedira nindi chitu kinya ila kaitene ka na tukedira tukidia taira na kwa kinye chio nkuruki ende mbere ya moya datu kuanganite kindeto chaweru leidatu miari unkula ni kumira nyumero togo chemo ni anatongeri bamero bare badreto na kura Ukene waburidi kukarika kire sub-county zinjaru gisio kia daraka kwa gitare mbere akariba mukudimana daraka wezba kiona niyagu kenera untubu. Ya mayarimu ya kupetu kuromba dirikari kurekiria kigena kima chukuru na mpoeka na bongele bisi. Karibantu mburi kono ni akurega kwa ni rokoni utayani lwani atungiria bo baraba kwidira bakiwa nindi babatiete Kenya marene Wana tomo de orobweruari ni Maureen Kirimina Ngeto Phineas Mana tuga tukata na mwanko ndia no kidero kilo nyumendeto kwena kalono ndeto chero baithato ikamberia da ichuchongwa tugamberia na tenende muteteri wa Kyoto salesi turanana kadite muchimo ni yo atungire bamiru na Rais Ruto garuni ekioro batungire tuninga na mutuma salesi yo gitenende meru gakeda bonene kuma kidrikanene kile mwaka ya 2025-2026 na ureti rawari ministeri mimithekalentori ati ya Ikimiru Ruteru Regani ende watane na tungira bange wa Kamiru kaiteno kwa biashara banko bune baugete batina werigiro Adirikari ya Kenya Kwanza bariwa bobeterete 2027 na kuritaitene barabonde bagwetania na Rais Ruto bakiongela barabagweta garune Rais nini onto bachiubyo bubongwa mutugikare na chikinya Nyuma ya iguru atongeria bamiru bagwatanirite batongeretwe ningabana mutumanto ithingia kuriunga garune ya Rais mucio munenjo Nairobi betite gukubia mirandi ya witi na mbere akiaria muteteri wa kiotho kia mwingi thuranira Sareso na ugite ni bwega atongeria babarete thaiji bajeti ya mwaka wa 2025 gwita mwaka wa 2026 itereketwe kuthithia kenda mabatara jojaga ikrwa kuka na jagategerwa akiuga kuri na wirigiro bunene mero egunika na mirandi ya witi na mbere na kinya wongere kubwa kigena kiria kijagaja mero kiri mwaka twitite jwa thirikari gitarire irio twitite kwambiria kuthithia budget ya county so akomba kwithirwa akiumba ku allocate resources cha county bwega akimenya i project ire kwiketho iti funded by the national government kwa mugwanano barombere kuthoba kilobi rutererwa agriculture thokoro na uria bakomba kwithirwa bakiendia makadamia miraa yetu na nyamarigo jetu so that's a step forward na infrastructure yonde ya agriculture so allocation ikithithwa ya budget bakomba kuthora bakiumba kunganania mirandire kunenkano national government na ya county government nchoke mbuge that unity of purpose niendere ni untumbere ituramiagaga rira kurai no tongeria bothuku koro Sareso na rombedora wari waziri wode mimithikare nturi kuwatana na tongeria bange gweta gukubia mirandi ya witi na mbere kwakagita karaga tigere mbere ya kithurano kenene kia mwaka wa 2027 Anthony Athaiji kwithira gita Ruteru Regani na thirikari kagita gaka iko Kamiru gakugwatanira antu atwikia miru ndene opposition kaba tutharite biria kanya kagatigere ka miaka 2 na nusu
antu agwikia miro opposition tweta opposition miro tike ketho ekionaga kungina kuba mweba biashara taunini ya Nkubu bonani abo batenganiri ne dionge ucha tongeria ba mero gwetaga garoni ya raisi bakiuga bo batena weregero bura rais William Ruto ni unto mianka ere kurokete goteke kuribone de kumaneno tongeria bwawe na boba kiuga kirabetere tene mwankene jwangirije merongo ina mugwanja bebe ya rais Ruto na bo bonde bakuringithano na ritorea we kinya banjetie mwaka yo ngete kuthie tayo betete gukuro no bakurukia kairi no tike ga tutethia otu eri ari gwitwo goti mugate yo gwitwo goti mwana inji ko ndo tike kuona inya Ruto wengo gutike watete no ngagwita bunge akaba Mombasa kethe Ruto na guciete kene jekiri batungi round na aja natigane na jumbe tabeta ke Ruto no ndo betete bongwa uteraia nyuma yao betete on their own interest kinya batinda State House kinya bakarara no gute change kuonani gute change kabisa atongeria betu kwanja bonde baraba kethera bare rutere rwa President Ruto bonde bakana 2027 nonto mianka iwa atonya mianka ire oteu tumbite kuona nonto bwai oteu onto bomwe pumbite kuthithwa ndene Meru County na ito kona gichemanenya na MP achemania na atongeria rutere mwanya Pamero kumage shigo mbunge kia Southiment nke report rateto shawero reakwa rieto ne motuge kare tuko yerwere karikano na inya muno nyuma yoyukania boborithi gukarika kire sub counties injero gisio kia Tharaka na kwa gitara mbere akareba mukothimana Tharaka West ne bakujirete bo bagichokiria Rais Ruto ni gutigiro tungatani ndini bo kinyela akwe Paul Wakabithi niwe na ronuru kinene kiria kariba ntere Tharaka mono baraba umite kiri sub county chimbia irio sub county ya Tharaka West sub county ya Chiakarigana sub county yembia ya Mukothima ara muthenya kwemthi bodici kana bodici ba prisons kana baraba karagia abungwa bombite kuthurwa bamwe bakari barankuruki bombite kwaraniria nabo iguru ria kithurano kana iguru ria ithurano bira biithiritwe bikienderea gantere mwanya Tharaka muthenya kwemthi turiaga ugu nontu bwa kithurano ki twina kiaga ugu kia recruitment ya mantu ma prisons na mbuge nigo igikeno kinene muno ta DMC wa Marimanti ward nontu bwa activity no yari kena ku tendeka haga kwetu the new sub county ya Tharaka West ira twina antu bankondi ni ikinyari nene muno ria tomba kuthukia ta mugongo nontu twina the new sub county itakuga igatutethia mantuni maingi na mbere nduki na kanya kana nchokerie thirikari yetu nkatho cia mwanya muno iria tongoretwe ni rais wetu Ruto na munini wake Professor Kithure Kindiki oyo na bitha kuma bicini ba mujumba Tharaka gitonga murugara kimenyekanaga na rieto ta Anbathi wananchi ibarari na nkanja kidogo nuntu kagita kara kwa ruthirwo gazetment ya mbere Tharaka West sub county ni atigiretwo nyuma lakini through intervention ya mheshimiwa wetu wa Tharaka Honorable John Gitonga Mudwara na anene babu bangi tugicokagiria President Ruto na munini wake Kithure Kindiki nkatho emunthe itukire rukire twayaga kibunga aragukubatiri kuyukanirwa kiandikano kia Tharaka West ya prison officers na antu bemumirie na wingi muno kinya wewe notice yao nirari enkube muno baya kuona baba ngiba kuite kuona uma ndetuniti uma kana nurongo na itugucokeria murungu katho nuntu nume munthe Tharaka West eco witness their first recruitment service aga Kituri primary na antu barabara ibakenete na ndia mongbo mheshimiwa atwirie tuye tukarie ana baba bakiandikwa tone bura kithurano ikuye kathi na gikuthi bwega na kila mtu nakenete na emunthe antu batharaka tukama matoro endongi nontu ana betu nkurukia 25 wakira kana gakarara kena payslip eniko kiria kwamba igakuria economy yetu nontu ana babandikwa bakomba guchokia mantu na ntura na gukiria miji yago na kuria bichi na kungi
koguo mugongo wetu wa Tharaka Nithi na Tharaka kuinuka kidogo. Aga tukiaraniria na barankuru kibakoite kugiria mbati yao ehende tiraombikana gwite mundu kuthura na niyo ndategwa nuntu bora lakini ngwite gyo gigoturaya ngituka qualified muntu nkwina everything kwina good conduct kwina certificate ya form 4 kondi turite kithurano niiki na turite kithurano nani nkurutwa nuntu boraya na good conduct niugo ndarutwa nontu ntiena certificate just tieto tiumete already and I have all the qualifications niko sawa niko fiti mbaya sana twarutwa nontu botoro certificate twetere next year twetere gwite mundu kuthura na niyo ndategwa nuntu bora lakini ngwite gyo gigoturaya ngituka qualified muntu nkwina everything kwina good conduct kwina certificate ya form 4 Madam Rosemary Kiona bidhaa munene urankurukia kutongoreretie mutaratara uyu. Kuja leo asubuhi hakuna kitu mimi nimeona kwa watu work on the ladies and the lady that I have picked is a nice girl. They were all very good but I have picked the best. She's teaching, she's a teacher already and maybe hiyo ndio imemfanya a stand out sana on the oral questions and on the written questions ambazo za kutupatia. She's very articulate. For the men, nimeona watu wamefurahia hata wale tumeweza kuchukua. Kwa sababu wakati tumewataja nimesikia wakishangilia sana, meaning they also knew that this is a good representation from this area. So Potra Weru TV kumantereche Tharaka Kienini gya Githui Tharaka West Sub-County Betwa Paul Ogwa Kabithe. Kiama yarimo ya KUPPET ni oreti thirikari kurekeria kigina kia machukuru kana bobore manende gukarika bakonge labisi kenda chukuru chitana mbere koroki ni bakromba nende mbasare irene ndi gwetithwa na mbere ni abunge na mangabana guchokwa kirangiro kithomo ikiogoneka kuguna asiasa ki Anthony Kathenya na ndetwe Gita kala rutwa basokete skuru kimegiki kenda gwitithia na mbere mathoma matamia jere nkiamya kurungamira rumo baskuru ja secondary ya KUPPET leo ni umirite na kule thirikari nene gutigere ni kurekera kigina gya capitation ya skuru gya tamene ya jere amuna mbesa ile talewa ja tamdilu KUPPET gwetukira munino wa mwandiki munene Moses Ndorima eliyo na kiribola skuru ni gwitithia na mbere mathomo gutina mbesa ana bachokete skuru thirikari itiranenkana mbeca iria itumairwa nuntu bwa kithomo tamu ira irathira thirikari ni etigare ne randuria tamu ira nuntu bwa kunenkanira 11,000 kiri mwana banenkane 8,000 ku ni tigere 2,200 newi kuonania ana biraba bwirite kuona igite nerea baire cukuru bateromba kuana nuntu thirikari tukumba kurea so gatukuga thirikari arakishe ire mbeca iria kendana bomba kuthoma bwega nuntu mantu yangi jondomba kuthai lakini utoro bo mwana utumba kuthaiya kiumegi kina kiri arutwa bethirito bagicoka skuru ajeri baingi ni begwikite bagiteta kuongereka kwa BC kulingana na KUPPET thine no leteto ni thirikari nene na te arimu banene ba maskuru na kethiro thirikari tirekeria mbesa ino bakathi na mbele kuli arimu banene ba maskuru kuthi na mbele kuongela BC thirikari ke yocerewa muno twira principles ibeti aciari mbesa no ntwana at the end of the day ba ina aciari nuto vera nontu wai undiu neke nontu gasukuma mwana te akarenja nontu thirikari tirare mbeca muciari no bu usukuma thirikari kama mwalimu abu usukuma mwalimu muandikwa so the aciari ketha batumba guciariria let them pay. Moses Ndorima kiolagia jari kwerekere kiara kiri thirikari nene thirikari ila kuga nibatejaniritie thirikari nontu bwacererithia mbeca iria no mwanka principal etekere aciari na board of governors abere no mwanka mbeca iburite kenda tumba kurita ngugi nontu atumba okira eu ni alternative ya capitation na nontu principal eseriene uteno omba gwito muthitanga nontu netre through process ile kuendekana na mbeca ile cianenkana na mutaratara so mantu ya korone siasa na anga principal hapa kuongera mbeca that one is hot here nontu the principal wetia mbeca without following the due process. Kenyans and Baba Kenya, I mean
muno wa Meru buri on your own guti muntu winabwi no people abakeja kuromba kura ontu bubaeja no ntu bamantu manamanu jama ingi bweja ne kura cia nubucoke butigo bwiringa mpe na ukaitaka kupetiliwa na mbele kuendekithia basari jonde ilo ile jina bunge na magavana kusoko kile ministry ya kithomo Moses Ndorima kiuga gatongera bagi siasa bali tumira basari no kunenkanira kila thingati na sore bao na kwewa ninja ile tukuyomba bachari ushonde ishi kwa ke ministry of education no tukugea mpini oversight mbese hiyo kirago tumapangangana cio ikenda mtu ajobwira ndabuthithiria lakini kuthithia huko ni ugoti bwa thirikari na igwo ritite ugoti bure na mtu akeja round eje gujipendekeza mbere kwa ndabuthithiria utumba kuthiria mtu na mbea ciawe kuma muji muneno Nairobi Mbita Anthony Rangi wa Kadenya. Agino konate Rais Ruto na ugete Kenya ikongera maita ilimbeche chokroni cha NSSF kire muthia mwaka ya thirikari ya 2025 akirende ni Cooperative University ntere cha Karen Ruto ugete ritingwene ndive kimuthitho ya gichinji kidandatu kumakirigana ya michara yo. Nangino kuna thoko hiya kinanene wakwa gikumene Imment North kenda karibantere ubona ari bakethira bakenda giria maketha yo thoko ya ngoroba ya munene nenkanirikire mukanirathi irungura thirikanene ikirigiro kurikia wakwa nene ya nyuma Amerikenda muthuri Muriuki na ndatunkuruki Rwangiro wa kinyomba cha thirikari ajandene Kenya ibakinyite thoko ne kukumene bakienda gwa kathoko eji ire kethoere ngorobo emwe ne kethoere mungana te milioni 56 murandi juria ndwijenie na mbunge gishiko giki no Ibrahim Daud. Leo tumekuwa hapa Gikumene Market tukizidua ujenzi wa soko mpya ambayo itagharimu takriban milioni 56. Tumepokelewa vizuri na wafanyabiashara wa hapa ambao tumewaelezea ile aina ya soko ambao tunataka kujenga. Itakuwa ni soko ya economic stimulus package, iko na the marketing the trading area na pia imebeba other accessories, iko na ablution block, iko na children care room na pia ICT room, social hall. All those in one. It is a 2-story building. Itakuwa jengo la ghorofa mbili ama ghorofa moja, ground floor na first floor, na tuna imani itajengwa kwa muda wa miezi 9. Kwa ndene Amerikenda toko ikambiria every mwezi tukeja aja tu ofisi ya mheshimiwa na contractor na ntubairieje ikenda tueja na ira tuita PIS project implementation status na ofisi ya RM tukeja tukoona urangu kiendelete kulingana na Murungamiro Teruru au itendene kaunti ya Meru kwina mathoko kathomba ja gwakwa aramangana jwa bilioni 1.5 igithwa citumika kuthoigia kathoko igi. Kwa ujumla zile soko ambazo hapa Meru County serikali kuu imepangia kujenga ni takriban bilioni 1.5 1.5 billion, na nina imani tutaendelea kuzidua soko zingine zaidi, na nina imani kwamba itainua uchumi wetu na wananchi wataendelea kunufaika. Kugaibua gatuteke ite thoko yake mbere kuthithwa nothimenti ki 1.5 billion tukwirigira nothimenti nio ka benefit big nonto nio headquarter ya Meru County. So apart from thoko eji tukathia thoko nyingi chiaja nothimenti na nio the biggest beneficiary ki projects ye yumite ki Ministry of Housing. Amnabubu minister wa mathoko na biashara ndene kaunti ya Meru ethwa akiwendene nothimenti bakethwa beithiruka thoko kathumba na kuthithithurano nikendo twa utongere bubweru barabukethwa bwitongere thoko iji. Ndenda kwira wanabiashara ba Meru County ati tukathithia ithurano bia thoko yetu kagita gatikuraja na kwa ndaromba baithuranira na aja Imment North tukathithia kithurano ndene ya thoko ya Ng'onyi, ndene ya thoko ya Giantune, ndene ya thoko ya Thimangiri na Kathurine, na thoko ici tukathithia ithurano igita riria kwi muno uria kumbika nikenda tukomba kwithirwa turi na atongeria baria bagatongeria thoko yetu kenda ikomba gukura
na mono mono tukirikana baria bari ku tamu yao ni 3 nontu bathuri kagita kari mbere au gakaranja na kugura gwa kani na atongeria ni kona temurani joju njoketha jugukire kairi thoko eje gikumene ira yombete kwithwa gitajane gwa kagita so getwe ifainde nene nontu nandi into bietu tukona akwendia isitoshe thirikari neturetere bypass aja iria ikurugura gikumene nikenda inya bara bejite na bara marite bakeja batugurira into bietu thokone so kiugaga ibwega kira atongeria betu Mheshimiwa Raim nontu imuntu chiumitie mono kuhakikisha ntureje gutetheka Mheshimiwa wetu jawe nyawe Patrick Athuri Mantururu uria witete ngugi ina na mono ndene ya ntura ije kieni giki ni wara kiambiriria mwaka muthiru na gwaka kioro ndene ya ntura ije through mbeca cia county na ndi tukasietu ikomba kugira tukomba uthia nyumba icio bakuthoko mamothani nundu thoko tukurete wa thoko ya class cia kuru muno kira twa kina mbeca nene muno na ni ngatho tukucioja gikumene twekuru ba gikumene aja tukubua na tukwenderwa muno iro twerawa mtu ayewa gitina aria akauga ari serve Kenyans isawo gisava Kenyans kinya Meru na nara umete Kenyans jabangi ituthome nojo Dr. Buchako thithia agitethia Kenyenge atekorirwe gikumene kiao na atekorirwe no thimentie Muthuri Muriuki Uru TV mutujwa kangangi utungata bwako ni mutheri murimo ya nyimba muno mumironi bombirete kinene kya St Angela's nguthero tianie east utungata bone ne butongere twitibitari ya Kenyatta University Teaching and Research Hospital mubango yonende iredona mbere kunto mwanya tukogambira ntukwerwa na ronende ntere chamutwate ukarikana county Miru county mwana ndere tongirete kenyimba hakariba kiromba guchumi de bone ne kenda kwa mukiro tungata bu na arua twambiritie na screening cancer mumero tukethwa twitite screening cancer ya kuru tukethwa twitite screening cancer area egwata kuru sehemu ciao batwe tukethwa twitithia screening cancer chionthe kenda twithirwa itukumba kugwatira murimo jojo kambirio kai ara murimo jo kwambiria twithirwa batwe itukumba kwithirwa itukugwata murimo jojo na twithirwe murimo jojo mbere jokura itukwithwa tugitethia amiru betu tukuromba mumiru o are ori jonto ithimi bibi tukuthithia nandi ni utheri na ithirikari county miru tugwete inya amona cibitari ra nene egwetwa Kenyatta University Teaching Referral Hospital na pati na bara bangi betu bakuma na UK bagwetwa NHIR twithiro batwe tafadhali itukumira kagita kaithimi bibi biriaja. And we hope this is the beginning of a long-time partnership with our hospital. Let us work together. Let us look for funding elsewhere. Let's see how we can support capacity building, research and training. We bring all those things to the ground and we work together. So I appreciate very much Mr. Waziri and we hope we are going to be here for 30 days. Our track, mumeona hiyo track imekuja hapa Friday. Tuko na nyinyi for 30 days. CHPs najua tuko kwa ground. Wacha tu sensitize watu wetu, wacha tufanye kazi na to support our people. Last year there was a team from the National Cancer Institute led by our CEO. So we came to a fact-finding mission in Meru and we talked about establishing a regional comprehensive cancer center, and we actually visited the proposed site. So the activities are in the works. So I think, yes, with time we'll have the next meeting. So aside from that, we also do cancer awareness screening na leo ndio siku ya screening, so nimashukuru sana kwa kuja hapa nyinyi wote kujitokeza. So esophageal cancer is the first, it has the highest case fatality. Right, na ndikumira kinde tutogeza tukiona kanyaka kunoka indio kedrogeta kurinchokerete nanda tuingie.
by state. Hustle is survival. When a loved one's lost, What is this good for nothing miscreant doing here? One estate chairman managing a chaotic estate group. Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Si niliwaambia. Halo. Niletee kama kawaida. Kama sio Kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila Kavagara? Wanaoijua wanaijua. Eti Kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya Kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sherehe bila Kavagara sio sherehe. Dukani usitishe unga, itisha Kavagara. Kenyatta University Teaching and Referral Hospital bakwatana na University of Manchester na National Institute for Health Research NIHR iboko gwatogeni kire screening yotheri ya murimo ja kansa ya mumero bakwatana na thirikari ya kaunti ya Meru ni kwambiria tariki 22 mweri jojo mwanka tariki 9 cia mweri jo 5 mwaka jojo. Screening ije yotheri yegeta na mbere kire cibitari cia level 3 na level 4 ni kwambiria thaijiri na nusu cia rukiri mwanka thaa 10 cia ogoro. Waigwa ntomeri ije no kuromba umenyithie ungi tugwatanire na tudro na murimo jo kansa nonto bwante tunkurukiri ngathimo namba 1558 ira kuringa ni utheri kana utume email kire research@kutrh.go.ke. Right, tuichokera ni atinende akariban tumburi wandi ni akibiri cheni bona ni tia kurea kwanra ko bakiwa ni bateane leto ni atungiria bo bakia dira ni ndi atungiria baba benda ke kaita karaba kwenda kura indi bare ikyo chiona bakaura kaita na kaune bona ni tia kinyamara kira bakuda ba kutoka ya ni barabara kudoka bakiwa batetikiria kwairwa kairiga kimutagi na chotariria. Akariban tumburi wa ndini ya kibiri chege shugumbunge kia bore baruga boba tayanirito muno na atongoria ba kaunti ya Meru amwe na kwithira barauka gasaitere kuringa kura bobo na atongoria babaka kitaka kampeni yake na ikagita ni karaba wetete barabara kuthuka ngantere ino barabara era fiti date ayo kataka na fiti ndatu ira to tigeri kere ikithaka na to okeja kaere mwaka jojo nge bwana kura kana nyabore ko yabo ya 2032 barabara bokeja boethere njoka chiokoroka nyomba turigari itue na ndera umire mathaka yuma mathaka jo tonya ja kuinga barabara bururu mwana wetagwo Elija no atwigereru kia kuma tonto tukarothura na twathuranire ndakwira ndejire guku ndina miaka kibau twenjeri gipindi kia MCA ra wetagwo Keremi no twenjerete njira na aru ire thuka buru ciongo cia cici marere kinyangari ti umenya kwebanira ku na ndi anene betu ibeje baciume batuthithire barabara ugatonya na njira cio tonya tiga no ikumaramine kinya we na kogoro una moti mbagwitira imaiga janganene na ntu kuna ngo kuna nyoto bali kinya ngale na ngale ku abikibiki utomenya kutagara rendikiri we twawikirie mbunge ugwata mochara jwa chiringi ngiri 900 antu baraba kuringere kura kinyethera antu bantu mburi dotingi itujiri maendeleo waikirie kuma kangaita timao mwisho keberechia kwena mana muito tu antu baba erio ene tutera ba mami tutena baba baba otumenyera lebo gatore nyoto ira kura itweta kwendi isiuru gute mtu endagia kura isiuru katweka kura cia tonde tukwa tuteringa nikare ende mtora we na kirera jani ukumea kura isitethaia inkia to mitoringa kura no ntu kibariza kiria kibati kwithura kenjenjerwe kianyanyia kiguru ja kiria kiumirite arora mwari ni ogikunda twarombete karabati ire achio kenge kire ara uria mundene jwe kundi ire ya karabati na arora kwa sonja njirene
ire ya karabati iromba reo kiria atongoria baba babaririkane nontu bo batire tayari kwenerua kairi kagitaga kampeni gakinya kwa wito ya tuthithirwe njira ini anene betu nikenda tugakaja antu bara bangi na ndina matoka tukabua ibeje batwenjire njira batuthithirie cibitari mbite tukaanda tukatiumia kwanda na roje rwa ikombe murungu nwa tharime mbura je uyeje kagitatia igoka ukiria mitiria barabara iji no katuturo karanja na uo kuma gicigo mbunge kia Buri ngiripotera Wero TV nyoka mbitaga ki Mutegi Mzo karingane Godfrey Murray gatu robota nete na utungeria bochuka ni vedirite nende bakiringa marubuku wandi balaran tereche barabara bari barabara imwite gwetikirika ne meguru yaruwe kwinganu idara nikyo nende vedirite bakyura kibarabara ndete darotira bamerita kenda kinyaba tikado kyogende Martin Mugambi nandatoi tanjira ya kuthongamia na nkinya kubuithia uruti wa wira akiri mabarabara ndeni ya wandi ya Karingani na nkinya kaunti ya Tharaka Nithi. MCA wa Karingani Godfrey Murethi Gaturo no tongoria ba wandi eno ibarikanite na road marshals ba wandi eno njira cietu iria mingi drainage ciina thina na ni mageretie kurugura especially kagitaga kura uraga na kwogu twaorania nontu antomate kwa maribagwa no kwa malumagwa kamo kanini mwisho wa mweri na katika kinya indikegana tunkiumba kuruta atia iri talent cross kura tunkiumba kuga tugetethia barabara cietu itikathuke kwogu twangiri na twinthe tuli bamwe ati wira uyu itwike calling nikenda tumba kuona kana tuka make sure barabara cietu iria launch ronkegwa rugicoka njirani makumba gutucokeria mitaloni Gaturo arutite mukano murito kiri arimi na nkinya turi bara baturaga kuri mathara kana kumianda terecia njira kuingiria mitare ya rujiru rarucokaga na kuthungira barabarani na gutiragaragia twauga antu maria engi njira yenjwa ni mathima kabanda muthara rutere muthara ni twagwithira tugakula mangi ni maria muntu abanga gwaka agachenje barabara acokie muthetu njirani we akuluke kwae barabara inu tugacokia na kwogu twauga ni twenda kuruta wira na chief turuta wira na sub county turuta wira na manager turuta wira na nkinya ACC kuonania ati barabara cietu no nkinya ibwe na kwogu muntu ura tukethira kwae athukitie barabara ana guchanji ne tugetikia riu tugamuchanji na kwogu in the process ni nkwenda kwira antu makwa especially Makaringani ati au bakinyete nontu antu maria engi no kwa magwaka watho ni tukuthondeka watho mbere ana plana ku approve plan yaku na bati kwigua acite gwaku ono gatonyagirira ku waku nikenda wikira karabati ukaigua ni tuku afford waka nyomba ya milioni 1 milioni 2 milioni 3 milioni 10 no lakiri tote afford karabati no kwa tukathukia njira antu metu no nkinya twinthe turuta wira turi gintu kimwe Alex Mugendi kana wa Festo murugamiri wa wandie ni Akaringani augite bara bagakurukana na mawatho mama bakathukirwa makinya marito makiwatho nimenda kuimiza antu maria monthe makutisa road marshals daimerwa marutarute into inu barabarani kana marenge mitalo wega magacoka magiga makunia barabarani from today henceforth ni marute makunia mau barabarani ntu kwina sheria ya marshals iria kuonania muntu aleta thina thiini wa barabara akathitangwa na kwina kesi imwe iri pending ithiete kotini nitwenda kumawoni ngiria tubira antu maenge kotini ntu tuti nitukumegwira keo na tuti na anja ya kulwa ni mathie muntu erwa ni road marshals na ruthe untu aruthe immediately ntu nitukwa very closely na MCA and other MCAs na muno na DCC na machibo nikenda wira onu rutwa mabotete gutugwata mbaru na nikenda tutika maguteka kuria tukuruta mawira kuria twina challenges na nikenda tukathi na mbere na kurutira county wira kogu twina gikeno na tukauga mathina mbere na wira wao ona tumai turirikanaga na Reporter Wero TV kuma gicigo mbunge gia Chukegamba Ng'ombe mbitagwa Martin Mugambi Nangine kuna tinende kundi kiandu kimbide kia Meru Youth Voice ni kiungirite na kinyagu tethia ekurubarabate guchumba tereche kiani kia inono wandi ni anadho ekurubani ndini bahamukirite irio na kinyamataro yegi murimo yo nyimba amona kwimenyera boye yankuru kini borete ndu kimbide guchiebania na gutumira popoini ya siasa Nicholas Tabari na ndetoi bayuthia ya tiari ni ana beto ni etorikana ne mbie kairia batarimwa
haba katharimwa okanoe. Ikundi kia mbembe kuma kaunti ya Meru gikumenyekana ata Meru Youth Voice ibariongete ntere echakeni keneno wandi ya natho na kuriongira ekuru ntigwana kinya barabata kwibombera na kubatethia na into obya kuria wamwe na kubaruta na manto mwanya mwanya muno makonene na kuimenyera kumania na murimo wa kansa. Atanirite na Meru Youth Voice kenda ekuruba muno baraba na changamoto mwanya mwanya bomba kufaindika ibuko meabia kora kinya still bitira kura kuto wagatwe at least ore nirie nabo bakua batu apart from gutha tukempa vijana atotapu itharimo bya jamii atombe gutha tukeliga na ndo abate liga na society nebio ntoru aretwa kinya na tho tu atu ya tutethanie na tumbe gutha tukempa society etu na tugerita na bayu betu manto ahansa manto mainge na still tu ba ya support kanunga la tu na gono gitane gutanture na chetu tugitane gutethera bajojo betu ba mami betu ba baba betu na ana barabati guchumba tukwibwa ge yuthi etu twetete na ya tutethia muno etomia bya kora kwa neginya kora bwo tukwibwa yake lebo muno na ngwa mutethie na thari mengari ta ntibi tura itingo loye na botongori yuthi etu itana mbere eturadi na tureta onto wa mwathani mbeombe baba kiuga abo moroto wa kaunti ya Meru ni kuthina mbe no tetheria antu endete kuthina mbe no tumeka abothoku muno gi siasa tu Meru Youth Voice tu batu tutikuonda tumika iwana siasa tutikuonda tumika ringe turenda batu kutuki batu kio cha jamii na toa turenda kuya project ila siateithia kijana niwe kijana no si empower kijana tutikwenda kuoneka turi antu babethi antu batumenyere kuona antu babethi za antu bagutumira ndawa cha kurevia gutumirwa gutibatere tukwenda kureta change dene miru na kuona ni ati antu babethi ni antu bena muhimu muno kuma na the Gembe North Petan Class Chabari. Wendia na uguri ureterine Wire FM 96.4 rumuri rwa Amiru kagita karanga bana mutumari na muchimani na ritingwe ba county murungamiri munene wa Mewas na ugete bamwe bonjurithia barabare bari kuchebiriani bachokerete na kugeria kongela Ruiru municipality kumene na bomo kirigite wa gikundi kya biashara Joshua Mungari na ugete kimukirane inde kende kagaka na municipality tugithe muchimunene ne omwanka kwithira kwina Ruiru kwana nena chokerete thirikari ya mutumankatho ndi gutuma undugu na indiwega na inde nonjurithia Murioki nandetoi kire mutia mnajua tingugi njwa twathikite kime kithiru abisa munene waroriro Mewas au gitera nandi endiwega brabenda kuonjeria kiruji ruru ibombi tochoka kairi tikenda bombo tethire kuongera ruji mutini jwa kangangi na thine kuthimiro ithore kithira Trombo produce around 9,000 cubic meters of water per day whereby the demand of Meru town we need around 18,500 cubic meters per day. So in simple, nukwa Trombo produce a half. Na ukurukira ngavana wetu, His Excellency Reverend Mutuma, wafadhili betu ibombete gushokera, jorea wa Chief of Staff wauga, arba tudire murandi jwa Mewas ibombete gushokera, ibo tunjira mboa wa inya, ruangi rwa WSTF ibombete gushokera, ibatunenkerete toto of 4 million ya tukomba ku implement kureta another 9,300 cubic meters of water na nimukarigite wa Chambers of Commerce ajandene kaunti Meru ni wenjo Joshua Mungania augite tuare ni rirega nonto atuthengerete augite riri ni tuare rega na thirikari gucokia andu bara bonde bakwenda gwita ngugi na kaunti Meru injire ko batetheria kantwa abiashara ba Meru biturakenere muno tukwirwa kinya investors bara bari ba Mewas bara bonga Ruiru rwa Meru ibari bagwita lakini bachokete na tuchokedie Mewas nkatho na tubere Meru mutindwa coverage ye Mewas antu barali bakwambira ko yathina muno ntu coalitioning ntu Ruiru tukungana na Ruiru tukungana biashara itibua na tauni yetu itemenya ko itabwega itabona mbere akigo mutirio kangangi tuthengerete kwa city na ntu bambere bukothabu itegerwa niketha kuna Ruiru kungana na mbere ya Meru Meru yetu kintu kimwe kira kigategwa kenda tumba kwa city ya ithano ndene Meru
kintu kimwe kira kigategwa ikethera itungania ruji kingi kigategwa ikethera twina siwinji ng'ani watuge itukuria antu betu bara bakomba gutongera ruji ndene miru mbous na kuongera nya ruji rwa kadita tukethura tukenete muno ya biashara na ya miru na buna bwatuma tumbe kwa the necessity akari nandi bakionana kunganirwa kwao ukeja kuthomera ndi ikethwe kiagirithwa na thine kuthimina ruji ire konekana ne mutithio kangangi ithwe kithira wafadhili bau bokugira ibongereke kwa wingi sana tauni yetu yombe ikuithirwa ni kuona mbecha na ruji rombe ikuongereka. Those are the kind of things ila tubateri kuona wafadhili waingia na bongera kuthima ndu ya financially project ichikomba ikuingia bwao chikomba ikuenjoy nyingi sana kienda antu betu ombe igutetheka na gukeja gutwikana ndi bwao zina afadhili bara bakang'ana na bongerwe nkuruki ankwendwa gwashua ngavana ya kwamba batwe tukethwa twi comfortable na tugeta na mbere bwega ituonete wina mwambirio jwo mwega rira turonere ogita antu bara bonthe bangugi ugeta wibachokana iria jaura ngukwicokana iria kianana jau jo mantu jara urite na nandi tugwenda gucokeria nkatho nuntu itukuona department chionthe no gwita ogitirimana nacio na itukwenda kuthia twina ruji clean na rukari bwega ndene Meru town twithio otero tukwaga ruji mewasi ne thuranite bwega iturwona tukomba kunywa tukomba ukara ruji bwega Muthuri Muriuki Wero TV Mutrio Kangangi wendia na uguri ureterine Wero FM 96.4 rumuri rwa Ameru. Right, auna tukutha twegara gatanta kienda tuchietu nkatho na nchono tubakwithira ukiona kanya kwatanira abatu kindito chietu na kinya kibara bonde ne ndibomba kombe ndito chietu ni nkatho na nchono ne nkarikana ne rando rakalono ndarikana muchoro ngokwa eto amichubu tukwe mone ndi ontonjeri akurayo na komboreti kwena nari tangwe akaweru are andirwira boya kinyani agwonto ndi na muchere ndenda wetambure tunono petendi karangire michobo kwa akiura tunono tokie mwendia irio mwirende tunono twenda inyoka ruaniriya na dania nenya chia mwire kirau amwikira na mwiro ntomejobo mbuo ticho itanga anguitangire amuitangira alafu michobo amwira ntomurume atibatire kurabia bitena kapilipili benderia chia 20 nyawe no membiri chia 20 yokumbata amwire kirau ki dania ndeta nkaritania michobo kwa kinya naru akamuchele boya naru aitwero edwaroma nawe kwa monki uteguthira ai au akwa thutanira ru randiri cha nyumba aroma no muthutira no gakumira iroya ai michobo na poti potheri aritaka chati ati waka vest no gakuguthutanira ria muthii metho ya kuma methori yo michobo wijioria aina mbiribiri ire akia kurikana aruire no na danira atarikana kurita mbiribiri kuia mbiribiri yake ari yaivuo ntwari yaika kumuthutira kithabio karabio na turekana na arire wacha maneno akwire ndwa mbere pia kurabite batire otawa Maureen Kirmi no kare moneto madidi anangeto Phineas imana idiro no tuko boya na bodharimi